Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ асчыттар биэриигэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ киинэ уонна театр артыыһа Дмитрий Баишев. Дмитрий үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дмитрий Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүгэр түөрт оҕолоох Илья Ильич уонна Евдокия Васильевна Баишевтар дьиэ кэргэттэригэр үһүс оҕоннон төрөөбүтэ. Эһэтин талааннаах артыыс Илья Гаврильевич Баишев туллук ыдьааны батан, туйаҕын хатаран артыыс идэтин баһылаабыт. Дмитрий доҕотторун кытары биир санаалаах талааннаах ыччат мустан Суорат диэн холбоһугу төрүттээн, араас тэрээһиннэри, кэнсиэртэри тэрийэн биир уустук, күллэрэр жанры талан дьону-сэргэни сэргэхситэн биһирэбилин ылаллар. Кэлиҥҥи кэмҥэ саҥаттан саҥа киинэлэри устан таһаарар буоллулар. Дмитрий онно хас эмэ киинэҕэ уһуллан, сценарийын устуутун оҥорсон, уопутуран быйыл Күүлэй от кэмэ диэн саҥа тахсар киинэҕэ сүрүн оруолга оонньоото. Бу киинэ олунньу бэһис күнүттэн республика бары киинэ театрдарыгар тахсыа. Дьэ, оттон биһиэхэ буоларын курдук аан бастаан көрөөччүлэр эйигин үтүктэн астыахтара диэммит бастаан тугас сыппытын кэпсиибит. Мин оттон бэйэм хөбүлүүр бүлүүдэбин, аспын. Улахан оннук туох биле эриэхэбэйэ оһох макароны по-флотски. Буһарыахпыт уонна салат Наһаа үчүгэй халаат. Аттаата дии? Дархан. Дархан. Дархан диэн салаат. Буһарыахпыт уонна бу Египеттен аҕалбыт араҥас чай. Желтый чай диэн. Минньигэс чай буолар да дии? Аха, хоох. Ты минньигэс. Кынан баран кини эмтээх диэх. Эмтиир киһи доруобуйатын бөҕөргөтөр. Уонна туохха хаамай кэрэ аҥардарга, дьахтар аймахха наһаа туһалаах чэй бу. Тугунан туһалаах ини? Барытына. Чэ, Уопсай биле здоровье тутулуга. Аа, уопсай. Тугар онутун билиҥҥи кэмҥэ иммунитет көтөҕөргө биллэн турар эмтээх чай наһаа наадалаах. Биһиги бутун бу дархан салааппыт этин буһара турабыт. Аа, хайыы оргуйда. Дьэ уонна Дмитрий аһыырын төһө билэр быһыылаах, астарын төһө билэр быһыылаах, олох дьэ хоточчу бородууктатын аҕалан тур. Аҕалыахха. Да. Макаронун баһара урукка. Аха, бастаан макароммутун. Оттон биһибит. Оттон манна олох биле. Мен биле туох асчыт буолбатахпын. Манна олох хас эрэ миллиграмм, онно хас эрэ грамм игин диэн буолбатах барыта биле сэрэйэн сүрэх эрэйиитинэн. Сүрэх тугу этэринэн? Сүрэх тугу эрэйэринэн хөп дии санаабыппытынан. Харах холооһунна. Уонна Холбоотум дии. Холбо. Мас арыыта. Оттон хайаан даҕаны. Мас арыыта хоох, олох хоох курдук. Уонна бу манна эмиэ кутабын көр. Мас арыытын. Ата ханаабар очоҕуна хыстыбат. Бэйэбитигэр Бэйэбитигэр хыстыһыахтаах. Тустаах Ото мин уопсайынан наар били тохтуу түһэн бараммын кутабына туоһуу игин туоһун томотун уопсайынан. Хайда эрэ Дмитрий хаҥардаҕына оонньоон этэр диинэ. Оонньоон этэр курдук. Аха, сөп, чэрэ. Маны түскөҕүс эшен Маны хабытабыт уонна бу бэйэбит фаршпытын. Хатыр фаршпыт өлбөх оҕуста. Элбэх оҕус Маны аҥарынан. Отуллугун кэмбит. Тобу долгуйамын олох баарбын барытын. Аҕалында. Аһааспын бар. Чэп болара булара. Накынабыт. Биле буккуйар. Бу уопсайынан наһаа эҥээрибин түргэн даҕаны уонна киһи тугу баҕар эбэн биле хайдах баҕар киэргэтэн импровизациялыан сөп. Төөх блюдата аха дии саныыбын ол иһин төһөбүлээн. Астыгын. Бу иннинэ мин билбитим Дмитрий наар киинэҕэ көрдөхпүнэ сүрүн оруол курдук буолааччы. Онтукайым сүрүн оруолга оонньоһон бастакы киинэҥ Бастакы сүрүн оруолум буолар бу. Валентин Макаровка ол иһин махтанабын Иннокентий Луковска продюсербытыгар уонна режиссербытыгар Валентин Макаровка махтанабыт. Маннык оруолга биле итэҕэйэн эрэнэн биэрбиттэригэр ол иһин хадары долгутуулаах уонна бу Валентин Макаров уопсайынан кини үлэлиир тугун диэн буоларын ньыматын, биле тугун билэбин былла уруккаттан элбэх киинэҕэ үлэлэспитим. Ол иһин биле этээтин кытта оруол баар оонньуон этэ дуу диэбитигэр оло үөрүүнэн иккилиибин ууммутуна хөбөлөспүтүм. Уонна ол иһин хаддар биле кинилин үлэлиир били профессиональнай кырдьык бэйэбин олох профессиональнай артыыс курдук хананан хаддар оннук ис бэриниилээхтик үлэлиир наһаа үчүгэй. Били урукку кинилэрбэр игин үксүн наар. Били бэйэм айабын игин хороҕон. Ати маннык буолла, давай маннык гыныахха, маннык буоллун, инник буоллун, импровизация били бэйэбит. Онтон манна буллаҕына хаддьа олох режиссер хайдах көрбүтүнэн, сценарий хайдах уруллубутунан, барыта олох сыыс оннук маннык бии эбии тыла суох. Тугу эрэ эбиини уларытыахпын баҕарар буоллахпына күн иннинэ кэлэммин этэбин. Валентин арай бу манна маннык гыннахпытына хайдах буолуой? Оччоҕуна били сэҥээрдэҕинэ, сөбүлээтэҕинэ, аха уларытан киллэрэр, оттон сөбүлээбэтэҕинэ, ох, буолбат. Сөбүлээбэтэх түгэннэрэ бааллар буолуо. Улаханнык хайаабатыбыт биллэрбэтэ, сөбүлээбэтэх да буллаҕына, үчүгэй баай курдук. Барыта үчүгэй баайтык табылынна, урун оннугар хайдаҕа да хамаандабыт даҕаны били бүтүн дьиэ кэргэн курдук буолан Хадара чэпчэки, үчүгэй баай киинэ таххан эрэр диэн бэйэм ыналыыбын. Киһи астына сылдьар буоллаҕына уонна үлэни үлэ курдук ылыммат дии. Хаддагара уонна үлэн түмүгэ даҕаны хаддара дьоҥҥо эргэҕэ кэлиитэ чэпчэки соҕус уонна буолааччы. Дьон качатыахха. Дьэ оттон киинэ туох туһунан? Киинэ буллаҕына Аата Күүлэй. Күүлэй диэн. Ону дьон кырдьык үгүс дьон үттэ эдэр үттэ улаханы өйдөөбөт. Гуляние диэбит курдук өйдөөбүттэр. Күүлэй диэн отто те биһиги уруккаттан кэлбит от, от үлэтэ, от бырааһынньыга, от үлэтин бырааһынньыга, илиинэн от охсууга күрэхтэһии, күүлэй. Билигин да буолаллар. Билигин да буолаллар. Биһиги ити Валентин Макаров убайдара От охсооһунугар Россия, Белоруссия хас да төгүллээх чөмпүйүөннэрэ. Кинилэргэ били убаастабыл, ытыктабыл кинилэр дьарыктарыгар диэбит курдук били чиэстээһин диэбит курдук үлэлээтэ. Оҥордо быһылаах Валентин. Оччотугар сценарийга сценарийа эмиэ Валентин кэлэ. Барытын Валентин бэйэтэ уруйан. Тон эһин биир били коллегаларым биир көмөлөһөллөр, ыйан кэрдэн биэрэллэр доҕоллор. Ол иһин ол от охсуутун туһунан сайыҥҥы Эн очонно отчут. Хоох, отон сценарийынан отчут буолбатах. Олох ханан да от үлэтигэр хыстыгаһа хоох киһи ол эйгэҕэ тиийэн чэбили балаһыанньаттан таххыыта игин диэбит курдук. Ол мүччүргэннээх Ол мүччүргэннээх Аха, уонна бу комедийнай дии. Аха, семейная дьиэ кэргэнинэн толору олорон көрөргө наһаа үчүгэй били холку, чэпчэки үчүгэй баа комедия диэ бэлиэтиибит. Төһө өр уһулунна уонна ханна? Биһиги Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Суола Моорукка уһулбуппут. Ый кэриҥэ ытаммыт устубуппут. Эти эппитим курдук команда үчүгэй буолан хас биирдии күммүтүн мүччү туппакка барытын үчүгэй баатык саа сааһына сааһылаан үчүгэй баа профессионально наһаа слаженнай үлэ буолла. Биир ый диэх. Түргэнник уһуллубут киинэҕэ диэтэххэ Атын итинник били бииргэ ытан оһуллахха инник оһустуохха сөп. Ханна да барыыта, Ханна да барыыта, ким эрэ кэлиитэ, ким эрэ кэтэһиитэ, ол бары биир дьиэҕэ хааллаһатан. Били армия курдук диэбит кыдылы. Аха, отоман кимнээх оонньустулар бу барда профессиональный артистар буолбатаҕа буолар аха. Бу манна товарищым Степан Порядин товарищпын оонньоото. Иннокентий Луковцев продюсербут бэйэтэ эмиэ биир сүрүн бастыҥ оруолу оонньоото уонна эдэр Моорук нэһилиэгин эдэр кэскиллэрэ кыракый оҕолору олох бүтүн хас да оҕону уһуллубут уонна Сулустаан диэн биир эмиэ сүрүн оруолу оонньоото. Этэр Оскуола оҕото кыра оҕо диэтэххэ олох үчүгэй баатык сыһыаннаах баатык туттан боччумнаах баатык үчүгэй баатык оруолун кыайда. Татьяна Баишева уһулунна. Бу Саха сирин эмиэ биир бастыҥ спортсменката. Оруолун эмиэ тута кыайда. Саина Иванова диэн мин биир дойдулааҕым эмиэ Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүттэн төрүттээх эмиэ биир эдэр кэскиллээх артыыс кыыс оонньоото. Тэ уонна итинник оруоллар өлбөхтөр. Тэ основной ити туох итинник буолар. Дьолох тутатына көрүөхпүн баҕардым кинини. Кэпсээнтэн иһиттэ хаһаама үчүгэй артыыстар оонньообуттар. Кэпсэтиибитигэр киирэммит оннан кэпсэппиттэр. Бу мантыгыбытын онтон ханнык баҕар бүлүүдэ ханнык баҕар ас бастыҥ киэргэли лук диэхыныыбын. Луктааҕы лугу кытта тугу да буһар барыта һэн биир Тупсар. Тупсар курдук тэмэһэнаабата сөбүлээбэт дьоннор эмиэ бааллар. Но үксүлэрэ Кини эти хымнатар, амтанын тупсарар. Уонна эбии ас, уонна доруобуйаҕа туһалаах. Биһиэхэ терка бар дуо? Бар. Ок. Эмиэхэ ол тус биэрэрин булдарман тус түтүнэн болу. Дмитрий туох диэн этэллэр дии? Киинэ оттон жанра араас буолар. Комедия, трагедия, историческая, чэ араас буолар. Оны хаамай ыарахан комедия дииллэр. Не диэн баар аха. Эн санааҕар хайдаҕый? Мин отон бэйэм бу сынан артыыс да курдук дьарык оҥостуубунан комедиянан дьарыктанабыт, юмористическай диэн көрүнэн-нарынан. Ол иһин бастаан хаддара утаа ханаабат чэпчэки курдук этэ. Онтон ыараатар ыараан иһэр. Бастаан оҥороргор комедия хаһан баар барыларыттан чэпчэки буолар. Аан бастакы холонуун буллаҕына холобура спектакль устаҕын дуу, киинэ устаҕын дуу, сценка туруораҕын дуу, эбэтэр туора били күлүүлээх дуу оҥорор буллаххына, бастыгын наһаа үчүгэй буолар иһин биир. Олох успех тиһаныгын. Эн бу миэнэ эбит тиһаныгын, онтон иккистээн туруоруугуттан дьаһаланаллар. Биирдэ күллэриэххэ сөп киһини. Онтон иккистээн, үһүстээн, хайдах гынабыны, тугунан гынабыны, онтон ыарыы. Онтон холобура барыта ыарахан ба дьигинэ. Үлэ-үлэ курдук инди барыта уустуктардаах, барыта туора туохтардаах. Онтон комедиан күллэрии ыарахан. Ыараханаттан төрөтөн иһиэххин айан иһиэххин. Ото драмаҕа холобура киһини дууһатын кылын таарыйар, ытатар арый Чэпчэки оҕус. Чэпчэки диэбэппин кыма худургу оҕус арый. Михаласта тёрка баар. Ой, диэн этэллэр эбит. Эп онтон дьэ эн бу кииннэргэ оонньуһуртуҥ барда комедийнайдар. Мен үксүн үксүн болу да бу оонньообут толорбут оруолларым, устубут киинэлэрбит, кэнсиэрдэрбит барыта комедия. Оннук хас киинэ буолла мен? Араха элбээтэ буолла. Ол тэһин элбээтэ. Эр бу диэн билигин олох бачча 11 индиэбэппин ата. Холобура уһуллан баран тахыбатах проекттар эмиэ бааллар. Олорбун эмиэ холобура ааҕыахпын хөп, ата ааҕыахпын баҕарабын. Син үлэлээтэҕим диэн. Оттон ол бэйэтэ кэккэ биричиинэнэн Таххабата. Таххабатах иин буллаҕа дии. Ото тинники устуулар хатан-хатан бараннар эмискэ таххаччылар Аха, дии. тахсыахтарын сөп, аха. Тэһин элбээтэ. Уонтан баҕас тахата һин төһүйбэҕэ тиийэллигэ буолуо буолуо, гынан баран төһүйбэҕэ да чугаһатан элбээ буолуо. Ото дьэ бэйэҥ олох билиманык айсан айан таһарбыт киинэлэриҥ ити биири мамба Аха, те хамаандабытынан суорат айар бөлөхпүтүнэн уонна Хис Продакшн агент Мамба диэн устууппут уонна агент Мамба иккис чааһа диэн Турпат диэн сиквел устууппут. Уонна отон ол били кыттыгастаах диэн киинэлэрим оҕолоро били давай маннык буоллун, инник буоллун, маннык буоллун диэн ханаабын этиспит сценарийга кыттыспыт киинэлэрим оҕолор эрэ. Наһаа били хайыы хатаабаппын мин. Холобура туох эмиэ буолуон сөп холобура режиссер ыҥырар оруолга. Онно тиийэн баран, э бу маны маннык гыммаппыт, бу маннык көһөбөлөспөппүн, бу маннык буолуохтаах эҥин диэн үлэлиир холобура артыыстар бааллар. Онтон ол эмиэ сөп курдук. Онтон мин буллаҕына олох кыттыспаппын. Холобура киинэҕэ ыҥырдахтарына сценарийгытын ыытын эрэ хандугу бу маннык э бу тугу киинэҕэ туох туһунан ыйыгын диэн хайаабаппын олох оруол баар буолла да махтал диэбиккит. Оннук э. Онтон дьэ бу иннинэ өссө саамай отун туохха диэххэ куйаар ситиминэн саамай бастакыннан тахсыбыт сериал диэххэ дии. Наһаа үчүгэй олох түгэннэрэ диэн сериал тахсыбыта бары сөбүлээн аҕай көрөр этибит. Ол онтон даҕаны оттон бу Димабыт ханна барда, Дима ханна үһүттэ диэн көрдүүр, кэтэһэр, эн айар үлэҕин кэтиир дьон баар буолбут буолуохтаах. Эти бастакы туохтарым дии. Онтон дьэ халгыта уһуллааччы. Уһуллан бүттэ түс. Олох түгэннэрэ дии. Аха, били толору киинэ курдук уһуллубут. Ити ол киинэ оонньообут Алик Ноговицын табаарыһым эмиэ бу таах хаалыа уһуохтаах диэн арыан сериалбыт таах хаалыа дуо умнууга диэн били хөргүтэн хамаанданы барытын тэрийэн продюсердаан бэйэтэ киинэ уһулла. Булатовтарбыт режиссердаатылар, сценарийы хоруйдулар. Артыыстар ол сериал артыыстара эмиэ бары кэлэммит оонньоотубут. Үчүгэй ба урукку үлэлээбит кэмнэрбит. Кадра тоҕо тааҕыта курдук анаапыт. Номно хонуктар элэс гынан. Хонук ээтте били этиҥне хартакка дии курдук. Ыраатта дии. Асыл буолбут эбит. Онтон тахха Оннук буолбут эбит. Уонна тати киинэбит мин хайдах эрэ бэйэм тус санаабар ити бу күүлэй от үлэтэ курдук били киинэлэр наадалар дии саныыбын. Кэнники бириэмэҕэ оттон киинэлэрбит. Элбэх жанр элбэх, устар да дьон элбэх, били киинэбит хаддара да кими да өһүргэппэппин кыма хаддара наһаа нараангылыы баҕайытык баран эрэбит дии саныыбын. Хаддара бэйэбит сахалыы лип курдук били бэйэбит үчүгэй баҕайы Бэйэбит олохпутун, дьаһахпытын көрдөрөн. Бэйэбит дьоммутун сэргэбитин, сахабыт сиригэр туох интэриэһинэй түгэннэрин холобура эти күүлэй диэни билбэттэр сорох үгүс дьоннор. Миэнэ ити эмиэ бэйэтин иһигэр киирдэххэ наһаа туохтаах күрэхтэһиилэр игин бөҕө буолаллар. Бэйэлэрэ спортсменнардаахтар, бэйэлэрэ фавориттаахтар, бэйэлэрин истэригэр күрэхтэһии бөҕө, бириис бөҕө. Ылы быһа сылы сыллаан бэлэмнэнэллэр. Наһаа үчүгэй буолааччы. Олох били күүлэйгэ диэннэр ыһыах аҕаттан бэлэмнэнэллэр. Олох хоно хатан эрчиллэн, утуйбакка игин отохсор дьоннор бааллар илиилэринэн. Ото ити кэнники тыраахтар иҥҥэ өттүтэ киирбитэ дии күрэхтэһиигэ. Өссө мунньуу, субурҕа ити барыта киирэр наһаа үчүгэй көрөргө. Биһиги холобура бэйэбит оттуур наадата да суох буоллаҕына итинник күрэхтэһиилэри киллэрэн, син биир били өбүгэбит, омук быһыытынан биир бэйэбит культурабыт уонна историябыт диэбит курдук буоллаҕа дии. От үлэтэ биһиэхэ аҕаларга. Ол иһин инник киинэлэр бааллара наада диэхмин. Аха, онутун кэнники өссө били дьон хотонтон тэйэн оттуура да аҕайаата дии. Аха, ол иһин көрдөрөргө, кэпсииргэ астык буолуо диэн. Артыыс идэтигэр тиийиэххэ. Артыыс буоларга ким эйигин сирдээтэ дуу, эбэтэр бэйэҥ таллыҥ дуу? Мин бэйэм талбытым. Ото сирдээбитим мин оннук үлүөр та маннык улаханнык толкуйга да түспэтэҕим. Толкуйга түспүтүм бастаан уруһуйдьут худуоһунньук буолабын, эбэтэр артыыс буолабын диэн икки быыбардаах этим. Ол иһин бастаан бастаан худуоһунньугун талбытым, онтон хатамматаҕым, онтон ол артыыс киэнигэр барбытым. Худуоһунньукка ханаммыт була хоото олоҕу үчүгэй уруһуйдууну Оттон пока ким да куһаҕанын диэлик. Ото мин ити удьуор утума диэххэ бу эһээм аҕам аҕата дьа Гаврилович Баишев диэн аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа уонна артыыс эмиэ бэйэтин били Мэҥэ Хаҥалас колхуоһунай театрын бастакы режиссера Ньургун Боотуру, Лоокуут уонна Ньургуһун игин туруорбут режиссер да артыыс. Дьон эргэ кинини наһаа үчүгэй ахтар, наһаа үчүгэй артыыс этэ диэн ол оннук ахтыыларга улааппыт оҕо буоламмын наар оннукка ханна оҕордахпыттан. Ийэм төрөппүт ийэм эмиэ артыыс. Манна культ просвета бүтэрэн дойдутугар эмиэ Сэбиэскэй былаас эстиэр дылы кулуупка, театрга эмиэ спектакль бөҕөтүн туруорбут, оруол да оонньообут. Күөтэ. Оттон биһиэхэ уопсайынан биһи аймахха культуралар бааллар. Ийэм да өттүнэн, аҕам да өттүнэн холобура идэлээх артыыс да буолбаталлар, били айылҕаттан бэйэлэрэ тыллаах-өстөөх дьоннор. Народ артыыстара диэн баар буолаллар дии. Ол иһин хайдах эрэ наар ол эйгэ улааппыт буоламмын. Тутана, тута. Тутатына. Артыыс буоларга хананнан. Аха. Оттон билигин идэтийэн артыыс киһи. Онтон кэнтэн театрга үлэлээтиҥ этэ дии? Аха, мен үөрэхпин 2013 сыллаахха колледж культуры театральнай халаатын бүтэрэммин тун үлэлээбитим. Үүнэр көлүөнэ театрыгар үлэлээбитим. Онтон патриот хааным оонньоон дойдубар Мэҥэ Хаҥаласка Майаҕа көһөн таххаммын үлэлээбитим. Ходулар театрын гар режиссерунан. Ол били эһээм ол колхоһунай театрга режиссердаабыта мин эмиэ кини туйаҕын хатаран кини үлэтин хитэрэн диэбит курдук эмиэ тиэммин спектакль тураран дойдугар үлэлээбитим. Өр үлэлээтиҥ да? Аха, онтон аныгы үйэ сиэринэн хамсаныахха, барыахха, кэлиэххэ, хайдах эрэ тугу эрэ айыахха-тутуохха диэн куоракка эмиэ төттөрү көһөн кэлэн ити суораппытын кытта, уолаттарбытын кытта мустан итинник үлэлиир буолбут. Оттон суораттары кытары оччоҕуна олох эрдэттэн билсэҕин? Аха, син биир биир эйгэҕэ ити колледжка үөрэнэ сылдьан «Герой» диэн киинэ устубуппут. Онно Аликтыын билсибиппит, кини Джекичан оруолун толорбута, эмиэ бэйэтин кэмигэр үчүгэй баа дьон биһирэбилин ылбыта аҕай, ыччаттар, оҕолор биһирэбиллэрин ылбыта аҕай. Ол киинэҕэ үлэлээппит. Онтон ити Степа Порядинныын детсад кылаап эгин хаҥаттан, китигин чаҕыстан, тоҕустан билсэрбит буолуо. Детсад диэн баара дии. Дети Саха академического театра, Дмитрий Шадрин, Алексей Егоров-Өркөн. Олор кэккэлэрэ киирэммин ол эйгэни мен аһа сөбүлээбитим. Ол иһин ол ол эйгэҕэ диэх куду. үлэлии хамсыы сылдьабын батын бүгүнүгэр дылы. Бэйэбит дууһабыт тугу сөбүлүүрүн, били сөбүлүүр дьарыкпытынан дьарыктана сылдьарбыттан наһаа үөрэбин уонна дьоллонобут. Астынан үөрэлиир сиргэр оттон били баарына эппитин курдук үлэ да курдук анаммаккын буолар ааха. Онтон ити суораттар наһаа үчүгүйдүк билигин кэнники ити стендап диэн ааттар буоллубут дии. Итиннэ идеяларгын, ити кэпсээннэргин, тиэмэтин хантан ылаҕын? Кэтиигин булла, барытын кэтээн көрө сылдьаҕын. Артыыс киһи барытын кэтии сылдьар. Наблюдение диэн бile хайа сүрүн туга буллаҕа дии артыыс. Ол иһин барытын кэтии сылдьаҕын, тугу даҕаны мээнэ аһардыбаккын. Ту ким эрэ туох эрэ диэбитин, ким эрэ хайдах эрэ тугу эрэ хаҥарбытын, ханна эрэ туохха эрэ түбэспитин барытын өйгө хатаан иһэҕин. Ону эбэн-хабан, оҥорон, холбоон, инник курдук дьэ үөскүүр биһиги үксүн туохтарбыт. Сыанаҕа дьон бэйэтин көрөр, бэйэтин истэр. Ол иһин норуоттан таххар кэпсээннэр да түгэн. Норуот олоҕун, күннээҕи олоҕун кэтээн көрөн, ону бэйэн били сааһылаан таһаараҕын булла. Маннык кырнаха көрдөөх буолуо, маннык диэн. Уонна та хамаандабыт булла биһи. Ону бэйэ-бэйэбитигэр маннык этиһэбит, маннык баар, маннык баар, ээ, инник диэтэххэ маннык буолуо, оннук буоллун, маннык буоллун. Ону көрдөрүөххэ, маннык кэлиэххэ, билигин дьоннор манныкка киирэ сылдьаллар, дьон манныкка хайыыр, урут маннык, билиҥҥи киһи, аныгы киһи толкуйа диэн инник куруук толкуйдуу сылдьаҕын. Онно ол толкуйдуубун диэн санаабаккын, мейин бэйэтэ оннук оҥоро сылдьарнаар. Ону хонтуруоллаабаккын. Хонтуруоллуурун диэн ол те илиискэ суруйуоххун сөп, маннык записьтыаххын сөп. Умнан кэбиһээн Дьэ, онтон инникитин туох былааннар баалларый? Тугу баҕараҕын диэххэ да? Это бэйэм эмиэ били сольнай диэби курдук баҕарабыт. Ол баҕа санаа. Оннуттан эмиэ инник көргө-нарга хаҥа туора хайысхалаах, хабааннаах киинэ, спектакль, театр, инник курдук былааннар эмиэ постоянно төбөҕө эргийэ дьаллар. Эн бэйэҥ эйгэҥ буллаа диэһэ, ол иһин тугу эрэ атыны бэйэм киэнэ диэҥин оҥороххун баҕарарым буолла дии. Тугу эрэ оруннаах оҕуһу, боччумнаах оҕуһу, улахан оҕуһу, хабааннаах оҕуһу оҥоруохпун эмиэ баҕарабын аҕай. Дьэ, биһиги бу Дмитрийбыт аһа бүттэ дии. Бэлэм буолла баһылаах. Холбуурбут эрэ. Холбуурбут эрэ хаалла. Дьэ, бастаан итинник оҥхой курдук оҥорор эбит уонна Били худуоһунньукпун диэбитим дии. Ол иһин маннык тураалыахпын эмиэ хөп. Ага. Дьэрэ. Мохороммут буста. Оны туманыла. Ханаабытын ууран туран холбоон биһэбит. Дьэ барыта үчүгэй баата киирдэ быһыылаах. Хоточчу буолла. Биир хобордооҕунан толору. Үс күнү быһа һылыта-һылыта. Бу сылдан иһиэххэ сөп. Манна күөх. Күөх от. Петрушка уонна укуруп. Укуруптан картоппаһа диэбитти. Бу салааппытыгар эмиэ наада буолар батта да? Салааппытыгар отон салаат диэн уопсайынан тугу баҕар эбиэххин сөп буоллаҕа дии. Ону баҕарар булахал эбиэххин сөп, ата мин улаханнык эбээччим суох. Ээ, Чөтөн эн астыы кэллэҕин дьэ, онон эн этэргинэн оҥороххо. Маннык кутабыт. Оҕо сылдьан игин маннык ымыанан ас буһара оонньуурбутун иһэн эдьиийбинээн наһаа өлөр этибит. Били куйаар ситимигэр таһаарбыппар дьон бөҕө көрбүт этэ. Көрбүт этэ, аны хайдах эрэ маннык оҕо сааһым туга диэххэ баҕа санаата маннык телевизорга ас астыыр ити сымаак эгин диэн баара дии. Ол оннуктары игин көрө-көрө наһаа ымсыырар этим. Оннук бэйэбит оонньуур игин этибит. Чэ баҕа санаан туолбутунан. Ача Отон да бигин эйигин эрден ыраатааппыта һэ, онон наар бириэмэтэ суох буолар. Отон олох бириэмэтэ суох киһибин. Чебиэхэ ити аһылыкпыт бэлэм буолла. Аска биэриэхпит иннинэ сырдыбыт. Дмитрий тон биһи билэбит. Айар үлэҕин, бэйэҥ тус олоххун, игин чобадити ситимнэргэ игин сырдатаҕын даҕаны уонна оттон хас биирдии киһи арааһа көрөөччү, интириэһиргиир, сөбүлүүр артыыстарын иһин биир олоҕун-дьаһаҕын интириэһиргиир. Ыал буолан. Дьэ Дьиэ буллубут. уот тэринэн. Диэбит курдук. Аха, били. Алаһа дьиэни тэринэн, Аха. ал уоту оттунан, киһи иһиэринэн. Холустой аатыттан тахсан сылдьаҕын. Дьэ дьиэҕитигэр иһин биир өтөн дьиэ-уот боппуруостара элбэх күөдьүйэн таххар буолуохтаах. Ону дьүксүн ким быһаарарый? Биһи холобура оннук боппуруостары тэҥҥэ быһаарабыт. Но били ким биир кэргэним бүтэһик тылы кэргэним этэр диэн саныыбын. Отоннук Этиэхтээх дии саныыбын. Отон мин хадара боростуой тыы уолун ханаатыгар оннук дии саныыбын. Мин түбэйэм үлэлиибин, хапсыыбын, барабын, кэлэбин. Уонна оттон ону дьиэ иһинээҕини Осынан биһиги дьиэ кэргэммит хайдах буолуохтааҕын, хайдах хайа диэки тугу гынарбытын иһин барытын кэргэнинэн биир. Баарар. Мин маннык Сөбүлээн Оннук буолла дии. Оннуттан араас сири дойдуну кэриэргитин хөбүлүүгүт. Атын кыах көһүннэ даҕаны бара сатыыбыт. Билиҥҥи тобу үйэҕэ оттон олох били аан дойдуну кэрийин, сытан хаалыман игин диэн этии наһаа онтон-мантан иһиллэр аҕай. Ол иһин биһи онтон кынаттанаммыт кыах көһүннэ даҕаны эн тас дойдуларга баран сынньанан сири дойдуну кэрийэн көрүөхпүтүн көрө сатыыбыт даҕаны көрүөхпүтүн баҕарабыт даҕаны. Аха. Итинник айан кэнниттэн киһи санаата уларыйар дииллэр дии. Саҥа идеялар киирэллэр дииллэр. Атын култуураны иин көрөн киһи үтүктүүн. Олох. Үтүктүү, ото үтүктүү диэн буолар ба дии. Биир үтүктүү атын дьон олоҕо-дьаһаҕа, олох хайдах олороллоро, олох олоҕу хайдах көрөллөрү, онну эмиэ баран кэтээн көрөн, алтыһан этэргэ дылы кылгас кэмҥэ атын киһи олоҕунан, атын омук олоҕунан олорон кэлэҕин булла. Ол иһин хайдах эрэ барытын тэҥнээн, ырыналаан, ырыҥалаан көрөн кэлэҕин, ол иһин киһи өйө-санаата, этэ-иинэ даже хитэн-хотон тупсан туругуран кэлэр курдук. Ааха, оннук ээ. Били өйдүүн-санаалыын хайҕанан кэлэҕин дии. Да, да, да. Ото дьэ, мин бу көрөөччүлэргэ ыччаттар эмиэ баар буолуохтарын сөп. Ыччаттар эмиэ көрөллөр, даан тириһиргиллэр. Биһиэхэ бу кэнники асчыттар биэриигэ кэлин баҕалаахтар эмиэ элбээтилэр, олус үчүгэй үөрэ көтө көрсөбүт. Дьэ, артыыс буолуон баҕалаах оҕолорго Оҕолорго эрэ буолбакка төрөппүттэригэр. Тугу сүбэлиэҥ этэй? Аа, тугу сүбэлиэҥ этэй? Артыыс буоларга баҕа эрэ наада. Баҕа уонна оттон биир олох ирдэбилэ идэ, үөрэх. Оттон билиҥҥи бу олох куйаар ситимэ баһылаан турар үйэтигэр бэйэм даҕаны холобура ити блогердар да бааллар. Онтон артыыс диэн именно идэ буллаҕа дии. Эн театрга үлэлиэхтээххин, эн оруоллары толоруохтааххын, оннук идэҕэ баҕара наада. Баран баҕараҕын уонна тиийэн үөрэнэҕин. Э мин били те тугу да сатаабаппын, артыыһы боруобалаан көрүөм диэн кэлбэтим буолуо бука хэлийдэххэ. Ол иһин баҕара. Артыыс идэтэ диэн били мээнэ ыарахан Ыарахан аха. Ыллын даҕаны били олохпун артыыс эйгэтигэр аныыбын диэн быһаарыныыны ылар хайдах эрэ уустук оҕус. Таптыаххын, бэриниилээх буолуоххун наада. Туох чэчилэди театре не работают, в театре служат диэн. Ол иһин баҕарар буллаххына, оннукка бэлэм буллаххына. Төрөппүттэр даҕаны итини истэн туран холобура оҕолорго сүбэ мамулукка наада дии. Ыйан кэрдэн, инникитин оттон кини килиэбэ олор буллаа дискутен таллаҕына. Оттон сүрэхтэр өссө артыстыһа дьэ баран хааллар дии сөбүлээбэккэлэр. Бараллар оннук аҕыйаҕа суохтар элбэхтэр да диэххэ сөп. Холобура олох сүүһүнэн оҕо бүтэрэр булла артыыс идэтин. Онтон олох аҕыйахтар эрэ идэ оҥостон, бile олох суолтата оҥостон үлэлииллэр. Оттон дьэ спектакльгэ эти хынаҕа оонньуур артыскын, театрга артыстаан дьэ. Онтон билигин аны киинэҕэ бардың һэ. Ону хайатын маннык ордороҕун хайата ыарахаттардаах эбитий дуу, туох ортолоох эбитий дуу? Ол да иккиэннэрэ даҕаны уустуктардаах, иккиэннэрэ даҕаны ханнык эрэ түгэҥҥэ чэпчэки диэхпин сөп. От эйинен ылан көрдөххө олата. Мин киинэ ордук уустук буолуо дии саныыбын. Онтон театрга холобура оруолгун бүгүн сыыһа ньоотун эн хасын көннөрүнүөххүн сөп буолла. Бүгүн көрдөрүүгэ хайдах эрэ сыыһа хоптон ньоотун ол оруолгун эн хасын кэлэн көннөрүөххүн сөп. Онтон киинэҕэ хайдах оонньоотун бэчээттэннэ үйэ хаас тухары барааллар. Куһаҕаннык оонньоотун да долугу үйэ хаас тухары куһаҕаннык, үчүгэйдик оонньоотоххо үйэ хаас тухары үчүгэйдик диэбит курдук. Ол иһин ити уонна театрга оонньуур мин тус санаам холобура маны сыанаҕа туран оонньуугун бу зрителин гын чугастык ылынаҕын билэ үчүгэй бай эйгэ тыын үөскүүр ол көмөлөһөр артыыска арылларыгар онтон киинэҕэ бу мантан уот анньан тураллар мантан камера онно биле оруолга киирэр эмиэ ыарахан тардаах буола бэйэтэ эмиэ ол иһин мин санаабар киинэҕэ үлэлиир арый уустук буолуо дии саныыбын. Оруолга киирэр диэбитин Оруолга именно бу артыыс оруолун толоруутугар. Ото дьэ киинэ уһуллан бүтэр, эн бэйэҥ көрөҕүн. Дьэ били тахсар бытты, тахсыбытын кэнниттэн туох анаалар киирэллэри дьонно били сыһаҕын алгыскын иһин көрүнэҕин. Ото таҕыста да таҕыста ону хайдах да ытаан хоҥоон ону олоруппаккын ол эрэн Төбө кэнники бириэмэҕэ иһин ылынар буолан эрэбин. Ол иннинэ оонньообут уруулларбын олох атаан көрбөт этим. Итинник баар. Хайа баҕар артыыска инник баар быһыылаах. Оһон били били бэйэм оруолум кэллэҕинэ кыратык тугура гыммыта буолааҕын игин аһандан биһэҕин. Онтон билигин арыы били критичнэйдээн били хайдах эбитий туох эбитий диэммин көрөрүн көрөр буола сатыыбын. Ол иһин олох араарын биир этим. Ачана били оптаран истэҕин аайы көрүүҥ уларыйан иһэр. Көрүүҥ уларыйан иһэр. Уже бэҕэр ирдэбили игин уларыы улаатан иһэр ба. Урут мэниктиигин, азартнайгын, онтон били сааһырын боччумуран истэҕин аайы бэҕэттэн ирдэбилин профессионал быһыытынан ирдэбилин улаатан иһэр ба. Онно тиийингин ол дьон иннигэ тиийэн тугу мэниктии туруохха, тугу боччумнаах оҕо этиэххэ наада, тугу эрэ дириҥ оҕуһу, баай оҕуһу оҥоруохха наада диэн. Биһиэхэ то чаас аҥаарын иһигэр хас биирдии дьиэ кэргэн бэрт түргэнник буһарсытары аһан бүгүн Дмитрий астаата. Биһиэхэ ити аспыт давно бэлэм буолла. Дьэ салааппыт қалла дии. Салааппытын буккуйабыт. Туус, перец. Ким хайдах өбүлүүр? Ким эрэ ыһыыны өбүлүүр. По вкусу диэччилэр да. Оннотон айылҕаҕа дьиргин хөблүүгүн баһылаах дии. Айылҕаҕа дьон астырбын ордук хөблүүм диэтин дии. Айылҕаҕа Тэ уопсайынан биһи аҕалар айылҕаҕа наһаа дьабыт дии, наһаа бүлүүбүт. Эр дьон үксүн айылҕаҕа дьон асталларын хөбүллэр быһылаах. Били ыһа-тоҕо. Били ыллын да манна быраҕан биһэҕин. Аккуратнай баа буолбатах эгин. Бэчээки деген оо. Бэчээки деген оо. Дмитрий оттон улаханнык дьиэбэр улаханнык астаабаппын диэбитэ кырдьык кэргэнэ астыыр биһиэхэ студияҕа эмиэ кэлэн олорор ол иһин те хоторо-хоторо хөпкө гынным дуу сыһа гынным дуу диэн кэргэнин диэки көрөн ылар Бу салаат хадары бастаан көрдөххө инем бүттэ да иин диэх курдук боростуой баайы дуу иин диэн буолбата бу Олох убаһа этинэн уонна бу сибиэһэй оҥорсунан оҥордоххо уонна тууһун туматын кыайдаххына олох төһөнөн боростуой судургу даҕаны оччонон кини иҥимтиэлээх уонна минньигэс. Оннук ээ, биһиги оттон убаһабыт этэ барахсан тууһа тумата да суох бэйэтэ амтана үчүгэй Э, билигин чайбытын оҥоробут. Чайбыт буоллаҕына эмиэ бэйэтэ туспа Чайбыт мээнэ историялаах, били хантан эрэ кэлбит. заварка иһин диэки буолбатах бу Индия диибиннар Египеттен Египеккэ бара сылдьыбыппыт. Онно бараммыт бу желтый чай, араҥас чай диэни атыылаһан ылбыппыт. Бу наһаа туһалаах, витаминнаах. Онно биһи манна лимон быраҕабыт. Уонна бу мүөттээхпит. Чиһин эттэххэ туох бу биһиэхэ саха дьонугар деген кырдык амтана ураты соҕус буолуон сөп. Били Көннөрү чэй курдук буолбатах. Гынан баран киһи иһэ үөрэннэҕинэ олох бэттээхэй чэй диэн бу баар. Доруобуйаҕа, бу тириигэ, уопсайынан искэ-үөскэ наһаа туһалаах. Уонна маны галаммыт кутан бэйэбит итии уунан бүттэ. Уонна кыратык санаа курдук кэтэһэн баран. Туруора түһэн баран. Көннөрүн кэтэһэн турары түһэн баран аһаа тура түспүтүн кэннэ өссө уутун эбэбит. Туох Туох этэй манна гыннаххына имбиир хата кэлэр курдук. Туһалаах хат барата кэлэр. Барыах чада. Хайдах дьиэҕэр оҥорорун курдук да? Аха. Хайдара амтанын хатаан баһарбатын, ол эрэн үчүгэй байдык киирэр. Сөп. Дьэ уоннаттан фирменнэй диэххэ дии. Бүлүтэҕин амсайыахха. Макароны по-флотски. Тагында ари тупсарыллыбыт. Олох оһуобай дии. Атын баачы. Хата табыллыбыт. Оны көрүҥэ мен аха көрөһөй. Түргэн тарҕан тотоойу хас да күн иһиэххэ сөп. Алаат үчүгэй. Бу алаат хайдах даҕаны кини борту буолар кыаҕа. Это били табыллыбатах эбит игин диэн буолбат салаат хайдах даҕаны. Дьэ Дмитрий, быыс хайаҕас булаҥҥын, бириэмэ булаҥҥын кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабын. Дьэ уонуттан дьоҥҥор-сэргэҕэр, көрөөччүлэргэ тугу этиэҥ этэй? Күндү көрөөччүлэрбитин, күндү көрөөччүлэрбитигэр оттон баҕарыа этибит этэҥҥэ буолууну, кытаанах доруобуйаны, бэйэҕитин харыстана сылдьын, үчүгэйдик аскытын үөргүтүн көрүнэн аһыыр буолун диэн сүбэлиэхпин баҕарабын. Оттон мин Дмитрийгэ бэйэм өттүбүттэн баҕарыам этэ. Эйиэхэ бу айар үлэҕэр үрдүктэн үрдүк өссө ситиһиилэри, бэйэҥ ити эппитин курдук баҕа санааҥ туолан, бэйэҥ ааттыыр, ааттатар, ааттанар киинэлээх буоларгын баҕарабын. Онуттан хайаан даҕаны онтукайын туолуо диэн мин эрэнэбин. Махтал. Онуттан дьэ мантан инньэ ийэ аҕа дэтэн, эһэ эбээ дэтэн быр-бааччы олороргутугар баҕарабыт уонна минньигэстик аһаан.